ndimolenga pena pake analemba kuti politicians and diapers have one thing in common. They both should be changed regularly. And for the same reason. And then naseka. Akuti anthu andale ali ngati mapampa. Tina kuti mapampa ndi anthu andale ndi chimodzimodzi. Analemba choncho. Mapampa ndi anthu andale ndi chimodzimodzi. Sakusiyana. Chifukwa chinzoti osewo amayenera kusinthidwa pa chifukwaso chimodzi. Chifukwa chimene niyo mwana akazipisira mupampa, mwana akayipitsira pampa ija. Chifukwa chimene niyo mmasinthira pampayo ndi chifukwaso chimenenso andaleso mumayenera kuti mwasinthe. Kamakana ndikuti it means ndikuti amakhaso nawonso ayipitsiraso. Anyway, ndilango welenga choncho pena pake. Deno zikutikumbusira chani akuti tuli pano pa Mtambo. Choyambirira kanena kuti Timothy Pagonachi Mtambo akuti iwo atulutsa kalata lero pa 19 ya fresh kalata. Akuti choyambirira apepesa kumtundu wa Malawi. Kumtundu wa Malawi kuti pepani mumukhululukire munthuyo. Chifukwa kuti nthawi imene amapanga amamenyera ufulu pa nthawi imene amamenya nkhondo pochotsa chipani cha DPP mboma kumayikano cha tonse alliance. Akuti iyeyo amaganiza kuti apande zisintha koma zinapeza kuona zoti palibe chimene chinasintha. Mtambo amene akuti palibe chimene chinasintha. Ndiyeno akuti abweraso atsogolera new movement inaso new movement imene akuita na Malawi onse kunja komanso mdziko muno Malawi muno kuti akuti pakufunikanso Mademo ena. Yes, pakufunika kupitaso pansewu kachikena kukatani kukajowajowa. Koma akuti Mademo awa akhala nthu mukhala muli democracy, mukhala kuyang'ana zinthu zina ndi zina kuti zikutsatidwa bwinobwino kuti pasakhaleso violence ina iliyonse. Koma akuti ndithu akumema anthu iyeyo kuti guys tabwerani tikhale pamodzi ndithu tikamache msewu. Akuti choyambirira ati afuna apange prioritize ma needs zofuna ayike patsogolo zofuna za mzika, zofuna za Amalawi. Nkhani ndimene mukuona bwa nkhani ndimene Timothy Mtambo. Yes, ndika comment areas. Yes, ndika comment areas pankane kuzandi Timothy Mtambo. I don't know. Come I don't think panoba. Come I don't know. Anyway, sinduzoka wakhala so udya ngati nthawi pa nthawi kumakhala kudya atu phala jina ndi chenchane ng'ombe zimaphedwa mena kucha kumademo kucha ndesinzo ndi mmene zili pano pa economy yake sinzo tikaphika kalongo ndalo kumademo. Anyway, it was just a joke and yeah, kumano guys, this is a serious issue. Maganizo anu ndi otani mwana uja wabwera akuti pepani samadziwa chimene amapanga akuti yeja afuna atsogoleso new movement pansewu tikamache ndithu tikaone kuti tipanga bwanji. Ndeno anyway guys, nkhani
It's up to you now. Up to you. It's your turn. Mene na maganizo anu mene muonera kuti mwakuti muli mosema basi koma nkhani ndi imene yabwera patebo. Timothy Mtambo afuna tibwerereso pachani, tibwerereso pa nsewu. Iniyo mukuti bwanji kanyata. Thank you so much. Don't forget to subscribe. I mean, subscribe, like, share, and comment. Yeah, maganizano in the comment section, guys. Malawian cameras. Bye.